Halo guys, Puter di sini. Sebagaimana sebelumnya sudah saya singgung, kali ini kita akan menggunakan Premiere untuk mengedit video. Video yang akan kita edit di sini sudah diedit sih, tinggal nambahin efek suara saja. Ini video yang Guys, lagi jalan-jalan di lapangan, kok ada itu guys? Tuh, lah itu kok juga ada dia? Ini, ih, guys, guys, kok saya ketawa sendiri guys. Jadi ini kita masukkan ke Premiere begini guys ya. Kita akan mengerjakan efek suaranya, sound effect. Untuk suara nenek, ntar ya, saya punya beberapa efek suara. Nah di sini guys, saya ada beberapa efek suara. Ini ya, misalnya. Oh. Jadi inget Bang Winda Pasudara. Ini kita pakai ini dulu guys. Kita tambahkan di bagian sini guys. lah itu ada dia. Nah sini ya. Nanti kita loop. Lah itu kok juga ada dia? Lah itu kok juga ada? Lah itu kok juga ada dia? Ini, kok juga ada dia? Ini, ih, guys, Kasih suara apa lagi? Mana ya? Bentar guys. Nih saya punya efek suara ini. Itu saya tambahkan ke sini ya. Nah sini. Nah tapi di belakang ini tambahinnya. Sinilah. lah itu kok juga ada dia? Ini, ih, guys, Nah. Cuma sayang ini kepotong ya sini. Biar agak guys. Saya kasih transisi flash apa ini? Transisi video transition dissolve depth white. Gini ya. kok juga ada dia? Cepetin durasi Juga ada transisi. dia? Ini, ada dia? Kasih efek suara ini lagi guys. Saya punya efek suara. Nah ini guys, saya punya ini guys. Efek suara jantung berdebar-debar. Ditambahin di sini sekaligus buat ngasih alasan kenapa ada potongan di sini ya, ada si flash ini. Ini, ih, guys, Simbah. Harusnya dikasih efek motion blur tadi. Nah di sini nanti kita kasih satu suara lagi. Ini guys, jangan kaget ya. Menyebalkan ini. Tambahin guys, ini guys.
Saya tambahin di sini. Kencang sekali. Kecilin ya suaranya ya. Kencang banget suaranya. Nah, di sini saya kasih fade out. Cross ISO. Saya yang denger aja berbekan. Nah, sini terus saya kasih gambar ini guys. Like and subscribe ya. Begini. Kasih di suara itu enggak background musik. Di sini saya punya beberapa file background musik ya. Coba bisa dipakai enggak? Pakai aja lah. Biar agak serem. Nah, begini. Dia kurang panjang dikit. Oke, sini. Coba ya kita playback ya. Guys, lagi jalan-jalan di lapangan. Kok ada itu guys? Ini gedein aja suara saya. Guys, lagi jalan-jalan di lapangan. Kok ada itu guys? Tuh. Saya perlu suara nenek ketawa guys. freesounds.org. Di sini kita bisa cari sound effects. freesound.com. Apa sih? Menyebalkan. freesound.org. Any love. Coba ya guys ya. Aduh. Oh, gitu harusnya ya. Gimana dong? Ada which love. Nah ini oke. Kok wah. Tidak apalah, download aja. Login to download. Oke, saya download di sini lokasinya. Download. Mana dia? Belum ya, lagi downloading ya. Oke. Bawa ke sini pas di saat pertama kali nenek tampil. Nah sini guys. Kurang gede suaranya.
Nah itu kok juga ada dia. Ini deh. Iya. Gitu ya guys ya. Oke, saya ekspor. Nanti hasil videonya kalian bisa lihat. Saya kasih itu nantinya link untuk melihat hasil videonya. Saya kasih judul apa ya? Saya render di sini. Nenek kanibal, kuntilanak dan pocong siang bolong di lapangan bola. Seram banget. Gini ya. Ekspor. Oke guys, gitu saja untuk video tutorialnya. Sampai jumpa di video berikutnya ya guys ya. Bye bye.